Look at chapter 19. 9. Yes. Verse 1. Look at chapter 19, verse 1. Waye engene uYesu ecanda eYeriko. Verse 2. Amen. Kwakho ndoda ibizwa ngegama elinguZakeyu. Yaye yona iyinhloko yababuthi berhafu. Yaye isisityebi yona. Amen. Verse 3. Yayifuna ukumbona uYesu ukuba ungubani na. Ayabanako ngenxa yendimbane ngokuba ngesithomo yayimfutshane. Verse 4. Yagidima ngaphambili yakhwela kumthombe ukuze imbone ngokuba ebeza kudlula ngapho. 5. Akufika kuloo ndawo wakhangela phezulu Yesu wayibona wathi kuyo, Zakeyu, khawuleza uhle kuba namhlanje ndimelwe kukuhlala endlini yakho. All right. Pray. Father, in the mighty name of Jesus, now lizwi lakho use umkhonto ngoba uphosile mightily ngendlela entsheza kasayibona ngaphambili. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Over Magan use Amen. when Nazareth and say, I want to eat Jesus. Whoa. Take a wonderful sleep. For a few minutes, I want to speak about Zacharias, but I don't want to speak about Zacharias. I want to talk about Uyesu. Go verse 3. Yeah. I want to touch verse 3 quickly. Amen. Amen. Verse 3. Yes. Verse 3. Yeah. Yayifuna ukumbona uYesu. Wayefuna ukumbona uKristu, right? Yes. Go on. Ukuba ngubani na ayabanako ngenxa yendimbane. Sure. Amen. Ngokuba ngesithomo yayimfutshane. 4. Yagidima ngaphambili yakhwela kumthombe ukuze imbone. Yagidima ngaphambili yakhwela emthini Yes. ukuze ambone. Makisime kulaa ndawo yagidima ngaphambili Amen. yakhwela emthini. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Yagidima ngaphambili Amen. Yes. yakhwela MTN. emthini Yes. ngokuba wayefuna ukumbona Yes. uYesu. Amen. uZakeyu Yes. Amen. waye yindoda Amen. yamadoda. Yeah. Amen. Omnye wamadoda ayenemali Amen. emfutshane ngesithomo, Yes. Amen. but imali yakhe ivela kwi-JSE Amen. yaphaya Amen. yangalaa xesha. Amen. Andazivile lena. Yes. uZakeyu iindonga zakhe Ah. zazinde, Jesus. but yena ethini emfutshane. Yes. Kosia. uZakeyu wayesima Yeah. Amen. ezimithingi Amen. ezibizwayo zamadoda abrife i-country Amen. nge-economy yaphaya. Yes. Oba kudingeka into yoba sinyuse ii-taxes, Yes. Amen. ngoba xa sizinyusa ezi taxes i-economy yalapha izawuphakama. Kanti njengenyusa nje unoplus amfakayo oza kuye uZakeyu, noxa exatyisiwe Yeah. ngenxa ye-education uZakeyu anayo kwicala le-economics. Amen. Kaloku remember uZakeyu usuka phantsi kwe-Sunday school sikaGamaliyeli. Yeah. Wonke wamadoda afunde eJerusalem, Amen. noPawulos, noLuke, Amen. nabanye amadoda njalo njalo, bazana from phaya. Abazali ngokwasekuhlaleni, basuka kunye esikolweni lamadoda. Ayayazi oba xana bezayibetha ikhadi Jesus. funeka bayibethe njani. Oh, Amen. Kodwa kwakuba uYesu waba yikhomishina
kamandanga uyesu uyesu wamhlalisa phansi uZakeyu wava ukuthi ikhona indoda emfutshane ikhona indoda enguyesu waseNazaretha owenza izinto zibonakala. Apho izolo kuvuswe indoda enesilepele eligobeke ngaphansi, wafika lo Yesu wayibamba nendoda yaphila. Apho izolo elinye bekukwindoda isandla esomile, umbhali wathi beyibiza phakathi kwabantu, wathi kuyo mayisolule isandla sayo solule. uYesu uZakeyu uvile nge-testimonies azivileyo ngoYesu. What do you know? Kuthiwa uzodlula ngapha mandinyakaza. Amen. Now let me go. Yes, Lord. Uthe xana efika uZakeyu embona uYesu uyangena kwithori, there's such a crowd. He couldn't control the crowd to say to this crowd, my bhatala imali eteksi ngongena kwami. Yes. Amen. He had to ayiyeke crowd ngoba ihamba noYesu. Yena makakhangela isport azawuthi xa izambona uKristu amjonge such a sport esithile. Wathi nakumthi wefiya opposite lendawo uYesu azawudlula kuyo. Amadoda amaninzi nonke bebheka ngapha beyawujonga uKristu, uZakeyu ubheka ngapha uyojonga uKristu kwenkani. Njengoba abantu besondela kuKristu ngapha, uZakeyu ukhangela ndlela aza kumbona ngayo uKristu wakhwela emthini wefiya. Guess what? uYesu wenza nto, he make a U-turn. Praise the Lord. Yes. He make a U-turn. Jesus. Because i-U-turn yakhe ayenzileyo yileyo ebangela ukuthi makayijike i-direction. Njengoba abantu bejonge kuYesu, uYesu wajonge emthini. uYesu abantu baya kuYesu nakuYesu. uYesu yena uyayijika i-direction. Ujonga kumongi. Abantu abamaziyo uba ungumongi wajonga kuye walihla. Jesus. Praise the Lord. Zakeyu yihle emthini. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngoba kubonakala oba okungaba nezinto Yes, Lord. but kodwa akudingi uba mawuphakame. Amen. Funeka uhle wakhangela indlela wathi Zakeyu yihle emthini. Yes. Ngoba namhlanje dolala endlini apha. Amen. Jesus. Khangela indawo yokulala, sizawulala endlini apha. Xa esithi ndizawulala, immediately there was a physical, there was a spiritual to go and sleep with Zakeyu. Amen. Amen. The spiritual when esihla uhambe noZakeyu, but the spiritual he touched the heart yakaZakeyu. Ukuze uZakeyu azokhetha athi singatha sepaka noma ubani wenzibulobhe kangakanani zawunikezela kuKristu. Because he touched the heart, he touched the house. Namhlanje ngaba nawe awulandisa kwam xa ingena uYesu kule usindiso. Oh, Father. Usindiso lufikile kule. Jesus. Praise the Lord. But I'm not the Yes. where I'm standing. I'm standing in verse 4. I'm standing there. Yeah. When uZakeyu ekhwele emthini esithi uYesu khawuleza uhle. Usamthini. Because remember, Jesus, he saw umthi Yes. oba uZakeyu ukhwele emthini. Yes. The same Zakeyu ofuna usindiso because esemthini is because that sifumana usindiso uYesu ekhwele emthini. Kodwa into yoba
the Father, we have to create, craft umthi. Amen. Silale kwibhokisi yomthi. Sihlale emthini, silale emthini siyagoduka. Umthi wasibiza yidraw. Every man to come. Ithi ndawuphakanyiswa. Sibatsalela bonke abantu sawusondela to the cross. Kulapho siphila khona. Because there's a cross. Nearer to the cross is where Jesus has phila khona. But when we are such a serpent, the big space, when the Romatina, supposed to get Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yeah. Only Jesus abone uzakenti. Hey! Indibaniko. Oba, come down. Yeah. Empty. Wow, Jesus. Because we has a golokoto. Ukusindiswe ijoni laseRoma lasindiswe emthini ngexesha Yesu wayikhwele emthini wayikhupha inhlelo wayifaka ephangweni kwavela ikapompoza igazi lakhaphazela ijoni laseRoma. Silolo gazi elaphalalayo si-product yenxele. You have to feel the pain sometimes. When the people back home, but you feel the pain because it's not because Satana, it's because of what we're going through the pain. Sasindiswa. Gazi Yesu lathi lawumpompoza latshintsha indlela yegwemu laseRoma lakhaza impilo yakho because igazi elaphala 2,000 years ago is still the power even today. It's still there the power 2,000 years ago phalala kwegazi but igazi lisenepower nanamhlanje. Power of healing, power to everything, power, there's power. What is responding? The Bible not because the power. Because the power I listen to simple. Because the power I listen to simple. But the book will go there. What when the man comes by? What was the man now? Let us see that. About by Ganga. Yelenga malenza bathi bawugqiba bathi simgqibile kuthi ngenxa yoba sithathwe ngegazi ungayazi uba kwenzeke ntoni ukuze kuvele indoda ithi phakathi phakwala yelenga ithi ndizokuhlebeka ngoba kuthiwa ngawe kuzawuthiwa okuthi uthasa umntobenye phakathi kwabantu abaninzi bangakonobha bonke abanye abantu bakuthiko uthatha umntobenye. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Father, we thank you. Father, we praise you. We praise you. Oh, Jesus. Ithi incwadi kaBhayibheli igazi likaYesu igazi elingenachaphaza. Yes, Lord. Uthi igazi likaYesu uYesu nabo kusasanjwa usamile nakusasana wathi emthini ngoba kwakumele kuzekile kwenziwe uhlazo. Uyazi le indoda yazi indoda
umntana xa umthumela esuthwini umthumelela ukuthi abe yindoda. Amen. Praise the Lord. Amen. Xa umthumela esuthwini. Yes. I'm calling right. Amen. Umthumela ukuthi makabe isolated. Amen. Kubantu kwifamily. Yes. Kumama. Yes. Kubalona bakokwabo. Yes. And friends. Amen. Ahlale yedwa for 1 month. Yes. Amen. Esuthwini. Amen. Ehambaze. Yes. Ehleli phaya esuthwini. Yeah. People, they don't understand. Amen. Yintoni laa nto yenziwayo Amen. phaya esuthwini. Praise the Lord. Amen. You mean that lo mntana xa ephuma Yeah. uzawukwazi umelana Yes. nobunaked. Yes. When he leaves in Eka, naked, uzawuthi xa esimathi ndiyindoda yayazi unaked. Oba ndihleli 1 month ndi-naked ungekho mntu ndakushiywa ngabantu ndiyayazi ukushiywa ngoba ndihleli inyanga yonke ndingenabantu lokuthetha because I was naked. That is the reason we send the child. I-community yalangini ngenxa ibibonile ngexesha besiya i-community ngoku izawumamkela le nto xa imamkela kuphakama indoda iphethe igusha izothi ndizogida izisegusha abanye bazo bethwele i-ML bezogida abanye bakhupha i-wallet bathi nantsi mfo wam uzuvula i-banking account bezogida because siyakwamkela kule community umke kule community ungomnye umntu ubuya kule community songomnye umntu now the story changes. They don't quit. Yes, Lord. Jesus. Indoda kuvurvayiha indlu Amen. uyindoda Yeah. indoda uyathetha once Amen. everything yenzeka. Yeah. Singixelela ngabasisi ubona uba bashota laa nto zephela. Hayi man. Endawo yehla. Uyabona uba lo uthetha uba uthethwa ushota ndokumele ubiza la magama kodwa ndingabona uba uyimfele. Ndandinodadewethu phaa ekhaya udadewethu wafuna uzocelwa waqala wasibiza my brother kawusondele yes sis what is it hayi ndibonwe phaya kolisa ndibone phaa emamfini negama lamamfini emamfini ndandingasekathi into iza kunceda khawushiya enye leyokuqala sawugqibelisa ngayo because uthetha okokoko bekhaya akho nto inokwenziwa sethe hayi ngelinakanaku ngenaphi usabeka into isendisethethe hayi akuzumathina izikwenzeka loo nto notapha ekhaya unte wawuthi indoda imfunayo yathi mntasekhaya kakushiya phaa endodeni yawo leyo kugqibela uba bazolobola wena uyawulotyolwa sokukipha yokungcola pha endinam kukho abantu abangcolayo ibona uba uphelelwe lixesha lokwenza makahamba abheke emzini wakhe. Andizuvana nabanye abantu yabona ndinathelelingapha kukho abantu befuneka bendile kukho mathixo lo funeka endile lo unokujinjwa ngumyeni nabo basoloko bejayiva yini bayajayiva yini yajayiva ukoma njengejayiva kufanele uba maka ayoyala kuvele oyolanda hayi akazumelana notata Hayi man.
Kazumelana sidala simbona lento. Sidala simbona. Akazimela. Ufuna abantu bazofika amadodakazi ayocelela bakhawulane phansi. Uloba mhleni ube mhle ukuthi uqobo babethi 30 years, 40 years. Oh, hayi ngine 40th birthday. Jesus Christ. 40th birthday. Usesing. Hayi ngine like 50th birthday. Usingle. 50th birthday. Usingle. Hayi dame ko dijonge ngawo. Kusiya manjonge kuthi bazama. Manjonge kuthi. Kuba nendoda inomdlalo kude kubethi 40 ingekathi. Yewe kunini usithi I love you. No, I love you. Phelela. Asibujongephi. Andikazi lo mfo wakamphela. Uhamba uyondithengela sinzi. Bathi mama bayokwenza i-drive. Bandithengele inyama. Nami mfethu uyondithengela inyama apha inyama. Apho irode ivula Udija kunisukazeli bangada bona kaloku mfene kulalali yakhe babeyisila igusha ucinge isibane ukwenzela uba ungaliboni ingadi inyama isibane kuba kayiluma sathi ndifike isulu but ingadi Jesus Christ. Hayi. Yabona umuntu ube uFox? Yeah. Hayi ke. uFox uzaba right. Akuxele. Yeah. Fox uzaba right. Hayi uza nento right Fox. Yes. Uthenga Fox inyama. Imali bana. It is that. I destroy experience. Okay, I will. In Jesus' name, amen. With the scripture already. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Kukumuntu ongidibene naye aphendule. Yeah. Amen. Yenza abantu bayamthanda. Ovela ukhupha imali. Wathi inamfundisi wami usho imali zami ngoku ngiya ku-TikTok. Wathi ingxaki yakho mhlekazi ngifuna uthetha nawe nje ukubukele nje ku-TikTok. Kutheni ungaduze? Ngeyilulele imali ngekubale noyibala imali. Ngiyibulele. Bathi kodwa ufuna ukuzi. Angathi ngifake kofana uphela kumfundisi. Awukeni umuntu anje akublesse kangako kodwa angazi umfundisi ngokomhamende wakho thatha yabona akake ikwazi ifakele ayithatha na ngozirobot akho mangistart imoto ikhawuleze in case after I change my mind imali yombali ndiyekela Lakini nashumayela kamandi mntangam ndashumayela waphakama umnyumama wandika ibhanti esitiko wathi mfundisi tata athenezinela le moto mama zibhanti zesitiko jonga ije xa iphuma iservice waza kum namama wathi soboleka mfundisi ngumoya nje ije xa bandicinga le nto oba lo mama
lo mfo unginika le mali mandikhawuleze ndinyathele imoto ukwenzela uba ingafani nala mama kodwa kanti boleke zakwanjisa